Alun yr Arth ar y môr. Stori a lluniau gan Morgan Thomas, Gwasg y Lolfa. Roedd Alun yr Arth wrth ei fodd. Roedd hi'n fore braf ac roedd e am gael diwrnod o hwyl ar lan y môr. Dewch, mam a dad, galwodd Alun wrth iddo lusgo ei rieni tuag at y traeth. Gwelodd gwch lliwgar yn torri drwy'r tonnau gan dasgu dŵr y môr dros bob man. Edrychwch ar y cwch lliwgar, galwodd Alun. Bad achub yw hwnna, meddai mam, ar ei ffordd yn ôl i'r orsaf bad achub. Meddyliodd Alun. Dyna hwyl fyddai'n mynd ar y bad achub yng nghanol storm i helpu pobl sydd mewn trafferth a chael bod yn arwr. Aeth Alun i'r orsaf bad achub i weld y cwch cyflym lliwgar. Roedd y cwch yno'n barod erbyn i Alun gyrraedd, ond doedd dim sôn am y criw achub yn un man. Chwythodd y gwynt ddarn o sbwriel drwy ddrws agored yr orsaf. Fi, hen sbwriel, meddai Alun, a cheisio ddal y sbwriel rhag iddo wneud llanast yn yr orsaf achub. Na, meddai Alun, mae'r sbwriel wedi mynd i mewn i'r bad achub. Bydd pawb yn meddwl mai fi daflodd y papur. Yn ddistaw bach, rhag i neb sylwi arno, aeth Alun i lawr yr ysgol at y bad achub. Fyddai hi ddim chwinciad yn cael gafel ar y sbwriel, meddai Alun. Ond wrth iddo ymestyn i nôl y darn papur, canodd gloch yn uchel. Na, meddai Alun, mae argyfwng ar y môr. Dwi'n siŵr o gael fy nal yn y bad achub. Rhythrodd y criw at y bad achub a pharatoi i fynd allan i'r môr eto. Ond doedd neb wedi sylwi ar Alun yn cuddio'n dawel bach. Aeth y bad achub ar wyb tuag at yr argyfwng. Beth oedd wedi digwydd? Help! Help! Helpwch fi! Roedd rhywun wedi mynd i drafferth wrth nofio ac wedi cael ei sgubo allan i'r môr. Yn ffodus iawn, roedd y bad achub ar ei ffordd. Erbyn hyn, roedd y tonnau wedi tyfu'n fawr. Yn sydyn, daeth ton enfawr a thaflu pob un o'r criw achub i mewn i'r môr. Edrychodd y criw yn drist ar ei bad achub. Bydd rhaid i rhywun ddod i'n hachub ni nawr, meddai un ohonyn nhw. A beth am y nofiwr druan oedd angen help? Daeth Alun o'i guddfan. Roedd e'n ofni y byddai'n cael cerydd, ond roedd yn rhaid iddo wneud rhywbeth. Allai e ddim aros yna a gwneud dim. Beth allai i wneud i helpu, gofynnodd Alun. Roedd pawb wedi syni o'i weld ar y bad achub, ond roedd pawb yn falch iawn beth bynnag. Gret! Tafla'r cylchoedd achub ato ni. Mae rhai ar ochr y cwch. Edrychodd Alun o gwmpas y bad achub. Gwisgodd siaced achub yn gyntaf. Roedd Alun yn gwybod pa mor bwysig oedd hynny allan ar y môr. Yna, taflodd y cylchoedd achub at y criw yn y môr. Doedd dim amser i'w wastraffu. A fesul un, daeth pawb yn ôl yn saff i'r bad achub. Cafodd y nofiwr ei achub hefyd.
Roedd pawb yn wlyb at eu crwyn ac yn crynu gan oerfel, bod yr haul yn dal I wenu'n braf. Roedd mam a dad ar y traeth yn poeni'n arw, pan welon nhw Alun yn dod oddi ar y bad achub a'i flew yn wlyb sopen, cafodd lond pen am ddiflannu o'i golwg. Beth wyt ti wedi bod yn ei wneud? Gofynnodd ei fam wrth o'n flin. Mae'n ddrwg gen I dorri ar draws, meddai capten y bad achub. Ond mae eich mab wedi ein hachub ni a'r nofiwr o'r môr. Mae Alun yn arwr, ydy wir, ac rydyn ni'n ddiolchgar iawn iddo. Roedd Alun wedi dysgu gwers. Mae'r môr yn hwyl I chwarae ynddo, ond mae'n gallu bod yn beryglus iawn. Cofiodd Alun y rheolau. Peidiwch â chrwydro'n bell o olwg mam a dad. Peidiwch â dringo I mewn I gwch pobl dieithr. Talwch sylw I gyflwr y môr. Peidiwch â mentro iddo os yw'r faner goch yn hedfan. Peidiwch â mynd allan o'ch dyfnder a chadwch yn agos at y lan. Y diwedd.